Yangh zaux mingh, jiex guinh jai mbuo guinh hnangv mbiaauc duqv dorngx wuov. Naaiv faaux guinh nyei jiex. Faaux laaih nzengc mbuo jauv. Really, fluently. Okay, so first of all, I would love to take you inside the main temple for worshiping. If you really don't want to, just stay outside. But when you get inside the main temple, please take your shoe off and sunglasses off as well, or even the hats off. Okay, and then if you really don't want to get inside, you can stand just outside, and then you can take a photo from outside. Okay. And then after that, I will take you to another part of the Maaih zeiv maaih nzaeqc bieqc naaiv. Ga'sie. Maaih ga'naaiv jangx naaiv. Ninh maaih daaih caux jienv mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz oc, bieqc naaiv gu'nyuoz se mbuo mangc ninh mangc nyei, mbuo mangc. Ninh mangc gaax gu'nyuoz maaih haaix nyungc ga'naaiv nyei hnoi mingh gau mv taux hnangv mbuo naaiv mbuo mingh ninh nzunc. Mbuo biei dauh ninh nzunc gaax ninh maaih daaih caux jienv mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo ziouc bun maaih daaih mangc. Hnangv nor oc, daaih maaih daaih caux jienv mbuo mingh. Yie mbuo naaiv zorqv zeiv liuz mi'aqv. Maengx maaih dieh maengx mv bei. Maaih dieh maengx, yie maengx nyanc ga'naaiv aqv. Mv wuom aqv. Dieh hnangv maengx niuv oc, yie hnangv maengx dieh nyanc ga'naaiv oc. Maaih dieh maengx oc, zuov aqv. Dieh maengx oc. Dorh mingh mv yaac jiex liuz gorngv ninh mingh ndau ndau se mbuo mv zuqc gorngv mbuo mingh maaih mienh mingh se mingh maah. Oc. Maaih diuh gu'nyuoz gaax. Oc, naaiv guinh gu'nyuoz. Naaic nyei. Faaux mv bung maah. Duqv ga'laangh maiv bun. Sou naaiv ndiangx naaiv oc. Duqv ndiangx dorngx. Ndiangx wuov. Naaiv oc. Se norm dorngx. Jiex deix mv bung, mv bung. Hnangv nor, mv jiex. Guin bung nyei, guin bung mv maaih nyungc oc. Dangh, dangh, dangh. Jiex hnangv maengx bung. Zinh naaiv oc, naaiv mbaeqc zorng naaiv. Zinh mbaeqc zorng naaiv. Zinh mbaeqc zorng naaiv. O. Vào chỗ tình yêu thung lũng á, xong là ăn buffet á. Buffet là tức là mình ăn bao nhiêu á, 250. Cả vào chơi. Dauh ndaengh, ndaengh kaux yie ndiav suong. Jaax naaiv, kuh jaax haic, kuh nzueic haic maah oc. O, naaiv njiec ndie yaac haic oc. Mangc gaax, ga'zien baac nzung nzengc gorngv taux aqv, deix dorngx aac. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv nzung mbuo duqv haaix nyungc daaih naaiv. Gu'nyuoz norm hun naaiv nor nziaauc dorngx kuh yiem kuh nziaauc gorngv waac lo haaix baac nzung oc. Njiec ga'ndiev haaix njiec? Kuv mingh heuc oc, nzueic heuc oc. Mingh gaengh liuz oc, dieh nzunc mbuo muoz-doic mbuo aengx daaih. Mbuo dorngx mingh gau, zaux laaiv cung. Daaux nzuonx aqv. Naaiv. O, jiex ngaanh haaix go ngaanh faaux ngaanh ndau haaix nzueic laangh wuov. Wuov fiev ngaanh bung wuov. Lấy được bốn chữ tình yêu. Đó, bốn người mình ngồi đây chụp tấm kỷ niệm. Đẹp không? Đẹp không? Mangc se naaiv yie khapv kuaaiv qongx aqv bung. Se naaiv, naaiv, naaiv. Yie naaiv. O. Dangh haaix qangx bung maah. Nzueic oc. Yie oc. Yie oc. Fiou loh. Aengx taux naaiv norm dorngx naaiv. Liuc jienv biouv daaih biouv naaiv, mangc gaax naaiv. Buangh haaix naaiv nor, nor. Waac ninh nyaah gaax. Waac ninh nyaah gaax. Ih, deix mangc ngaatc naaiv oc. Ngaatc bun yie maiv daaih. Tiux njiec. Tiux njiec. Youh. Mv dauh naaiv, yie mv dauh naaiv. Zeiz nyei lorqc. Zeiz nyei. Naaiv gaax. Naaiv gaax. Mangc gaax fangx. Bieqc nyanc hnaangx zeiz nyei. Zeiz naaiv nyei. O, bieqc naaiv nyanc lo nyei. O, bieqc naaiv ninh bun nyanc naaiv oc, naaiv oc. Mbuo ganh zueiz, mbuo ganh gorngv. Mbuo ganh gorngv zueiz nyei. Naaiv mbuo ganh mbenc, naaiv mbuo ganh mbenc nyanc naaiv. Liuz naaiv haaix nyungc yaac maaih mbuo ganh nyanc nyungc zorqv nyungc. Nyanc nyungc zorqv nyungc mbuo ganh mbenc nyanc nyei. Haaix yie haaix? Haaix yie haaix mbuo mbuo. Mv buatc hnaangx nyei haic. Mv maaih hnaangx aqv. Hnangv bung nqa'haav nyaam ga'naaiv zorqv haaix. Yiem deix oix cauv, yiem deix orv naaiv kuv naaiv. Naaiv. O, zorqv yie laengz zingh mbuo zuqc muoz-doic, yie mbuo daaih saau nziaauc. Yie naaiv gu'nyuoz liuz mbuo, jang mbuo saau ndiev maengx dorngx, yie mbuo ziux yie daaih liuz, maaih deix zingh yie gorngv naaiv yie mbuo nyanc luangc. Nyanc luangc naaiv yie mbuo daaih nziaauc, yie mbuo biei laangh naaiv dangh yie mbuo, mbuo muoz-doic maaih oc, yie naaiv gu'nyuoz. Oix nyanc haaix nyungc mbuo ganh zorqv. Maaih camv nyungc nyanc nyei oc. Yie naaiv mbuo nyanc ga'naaiv naaiv oc. Naaiv. Mv maaih orv oc. Yie zorqv duqv orv camv oc. Naaiv, mienh muoz-doic haaix dauh daaih nziaauc liuz wuov daaih, mbuo daaih naaiv yie nyanc ga'naaiv yaac maaih camv oc. Biouv yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih nzoih oc. Kungx bun nyanc nor mbe. Mv zuqc nyanc mbe, muoz-doic aac. Nyanc miễn phí oc. Ov, mienh gorngv deix yietc cien nyanc duqv liuz. Mienh muoz-doic nyanc hnaangx oc. Nyanc hnaangx mv gorngv hnangv. Naaiv nyanc camv maah, naaiv mbuo nyanc cuotv maah. Thoải mái, buffet là thoải mái, mbuo beu ziangx nyanc naaiv. 100 nyungc, 100 nyungc, mv nyanc, mv nyanc gauh mv diev. Gengh se, gengh se Tin-Hungh ceix fuqv nqemh nyanc mv liuz lorqc. Mienh muoz-doic mangc gaax, mbuo yiem biauv mv duqv nyanc daaih naaiv horpc duqv nyanc, horpc mv zuqc nyanc mbuo. Naaiv liuz mingh zorqv, naaiv liuz mingh zorqv oc.